misschien. Doe sokkers, maar dan hen willen we vinders. Doe sokkers. Shush, pijt gwein kemen to soon. Ti mynd yw defro hi. Beth yw'r holl nonsens hyn? Gwyr, welis i fwyst fi lanferth, a ty'n gan o ben, pen fel cap. Mia, grwt, ti'n denu gormod o sylw. Ti'n mynd i gael i mewn trwbl. Gobeithio gall Morgain sortio hyn i gyd. Edrych mor drist, Arthur. Mae astudio yn bydd pwysig yn enwedig i ddarpar frenin. Be mae treithawd yn dda i farchog beth bynnag? I gawain heb hyd yn oed sgwennu llinell, ond gwylio gornest olaf y tymor. Fasa hynna'n fydd gofiadwy? Cyn gynted y gorffennu dy waith gen i ddod i ymuno arni. Mae marchog angen dysgu meddwl cyn y gall... Hai, ond... Oh, bechgyn... Wrth gwrs bod'r cod anrhydedd yn cyfri elynion hefyd. Mae gwir farchog yn deilwng i'w deitl yn parchu'r cod anrhydedd o dan unrhyw amgylchiad. Hei, Morgain! Dwi angen o'r fformula a mae Gwenhwyfar angen o'r fyrder. Ynda? A'i nof ymwch chi'n cwta? Hei, paid a dy gair am hyn, Arthur. Di'r math yma hyd arbennig ddim yn cael ei ganiatau. A paid a cyffwrdd dim byd! Huh? Hei, pa fath o hylo ydi hynna? Rhywbeth o'i le? Ddim o gwbl, Medrawd. Sorry, dwi jyst ar hast. Felly, ffisig ymgylio. Gall hwn fod yn union beth dwi angen i gael caledfwlch. Mae'r stwff na'n drewi. Ydi mae y braidd. Medrawd, pam wyt ti yma? Ein Arthur, marchog y papur. Beth yw hyn? Ydy'n nghefnithir yn dy gael di'n gwneud magic di nawr? Bydd y brenin mor hapus i glywed. Cer allan! Rwan! Pam faswn ni? Ti'n meddwl bod gennau ofyn rhyw am ddifad trienis? Ti'n ennill! Pa'i trwy gongwt! Diolch am y ffisig! Y neidr, y cnaf, Morgain Biawna! Be di hyn? Ydyn ni wedi marw? Ydyn ni ddim byd ond ysbrydion? Ffisig ymgyddio, ffisig anweledigrwydd yn agosach ati. A debyg bod Morgain di neud e'n gryfach na rhaid! Mae'n rhaid ni ffeindio Morgain. Hyd i'r unig un all drwsio hyn. Reit, fe rhaid ni weithio efo'n gilydd. Ond ar ôl hwnna, ni arbenn ein hunan! I lle aeth Morgain? Ni wnaeth y chwa wynt na rwan. Os felly, da ni'n gallu symud pethau o gwmpas. All neb yn gweld ni, ni fyddai'n llwch. Mae'n cwm! Dilynwch fi! Gawch chi weld o'ch hun! Fan hyn! Morem! Ti'n gweld Pepe? Gobeithio fo'r ffisig yn wertho. Oth gwrs fod o'ch gyd i weld! Efo mo'n dropyn i ddau pe mae Dianwyl Miagrwt yn troi'n fleiddgath. Pwff! Nid neb weld! Ted, na ni cuddio! Fanco! Y cysgodd! Gawn ni nhw tro ma! Ble, wyt ti? Chdi yw naeth i'r ganwyll na ddisgyn. Gwai!
Dwi'n meddwl fod Morgain di deall hi. Lwyddo ni! Fe esgyrn! Yn union fel o'n i'n boeni! Dwi di wneud i Arthur ddiflannu. Os glywith Myrddin am hyn, neith yngyrru fi nôl at y chwiorydd yn dyn dagwel. Na, neith ddim. Mae Myrddin yn licio chdi, Morgain. A... Nac di ddim, a doedd gen i'm hawl i wneud y ffisig, a nes i'r gormod o bowdwr diflannu. Paid roi fyny, Morgain. Does na'm gwrthwenwyn? Hei, fan hyn, gwrthwenwyn. Powdwr salientia sych, croen slima tawdd, diferyn o ddiod diflannu, cynron diw gwasgu, cenau madfall ac yn olaf un, petalau o flodyn bresych rhech. Iw! Arthur, os ti yma, sefyll ymlaen i. Na, dylse fi gymryd y risg. Fy mae ydi hyn i gyd. Mae'n glir yn y codon rhydedd. Rhaid i farchog wneud pethau'n iawn. Amdani. Medrawd? Diolch, Gynithyr. Tro ti, Arthur. Ddrwg gen i, Arthur. Mae'n gyfle lot rhy dda. Ha! Ha! Arthur! Y gwalch! Cynllun Medrawd wedi gwneud y brenin yn anweledig a dwy'n cael edfwch. Rhaid ni stopio fo! Ia, ia, wrth gwrs, na'i brysio, ond fyddai angen pethau'r ffisig i greu'r gwrthwenwyn. Na'i nôl o. Dywysoges Gwenhwyfar, ymddeheriadau. Na, eich mawr hydy. Fy mae i yw e. Sir, diolch chi! Mae Calenfwlch a Gorsedd Cymru wneud o'i fi! Gard! Dali ar cythral di'n dagwel na! Gard! Be sy'n digwydd? Eich mawr hydy, Medrawd sydd eich troi'n anweledig er mwyn dwy'n cyledfwlch o ddiarnoch. Be mae Gwenhwyfar yn neud? Dyma hi'r flasg! Brysia! Mae Medrawd wedi troi'r brenin yn anweledig! Dere mas, neud i'r cleddyf dwl. A'i chwili am gyn a morthwyl. Dacw fo! Bradwr, dal yr abscaliwn! Mae rhaid mi gael y cyledfwlch allan, ond sut? Ond y fi sydd ar pwar i ryddhau o. Nyn o'r sir! Brysiwch eich mor hydy, rhwch eich cefn iddi. Na jyst gadael i chi fod. Gwychder, hynny ydy, o'n i'n gwybod sy chi'n unido, eich mor hydy. Cledfwlch, o'r diwedd! Eich mor hydy, gwyliwch! Gafin fibia, Cledfwlch! Medrawd di'n dagwel ydy brenin Cymru os! Clywch fi! Fi yw'r brenin newydd! Melltydd arnat, Arthur! Fi bu'r cleddyf yr ysbryd a flan! Sir, allai'm dal! Brysiwch, dilynwch fi! Mae'n braf bod nôl yn gorff fy hun. O, wir! Debyg nac ydw i wedi arfer gyda fy nerth yn ôl.
Medraw di'n dagwel am dy uchelfradwriaeth ceid y gadw yn y dwnjwn hyd ddiwedd amser. Na! Morgain di'n dagwel, gwnaeth dy ffisig achub fy mywyd, ti olchaf i ti. A ti, Arthur, dangosais pa mor ddewr wyt ti. Mi gei unrhyw wobr yn mynod am dy ymdrech mi'ch gwnaf yn farchog os myni. Sir, dwi'n mynd na fi chi roi pardwn i medraw di'n dagwel. Beth? Felly y bo, mae cadw fy ngair yn bwysicach na dial. Di'n dagwel rwy drwy hyn yn dy ollwng, ond rwy'n addo cadw llygad arno ti. Diolch i'ch mor rydy, rydych chi ffeind. A diolch i ti, Arthur, ond ar fy llwm i gafi'r orsedd rhyw ddydd. Ydy, mae'r cod yn rhydydd hefyd yn cyfri i elynion, achos, weithiau, mae gynnyn nhw ochr arall wedi'r cwbl. O, ti wedi gweld y ffiol efo'r ddiod? Ond ychydig ar ôl?